Ro parpiklo sir, nangliphan akero pi parpiklo, nangli an asai ke-ong angbong sitame pini nelitum along kevang apot nangliphan suri suri arnam ahirjume pidunang. Ako neli pachini pon puji ninghang lahenlo, committee along lo, Rita Kramsapi nangli sitame malom soto dara thengno chepachini asonte me parji pusi chiningrilo. Alangli sitame ilitum aphan nangkachesongpi abang pulo, lasi alangliphan sitame neli akero pi parpiklo. Ako neli pachini pon puji ninghang lahenlo, ilitum along do, alangli ke ilitum kosonlo ma Anok Bey. Ilitum tribal aso tetsi ilitum long nangji, tribal aso ingtang nangji pu pensi alanglitum ke PNA RNA pensi ilitum aphan kachesongpi. Lasi alangli men lahenlo, sir Dipen Rongpi nangli sitame malom soto dara thengno chepachini asonte mesenji. Lasi choro parpiklo sir, nangli sitame an asai ke-ong angbong sita nelitum along vang pen nangchepedun theng apot nangliphan akero pi parpiklo. Lapen ako neli nanglitum athengno pachini pon puji ninghang lahenlo. Ili la ta klempo, la ta klempo, paikhana kimpo, di, hemso nangpipo, tovar la serampo. Keklemji ke, lapen klem ta klem, hala Diphu ke, klarli kraijar si nangklem. Atovar ta mepikpaklo. Amat, tovar damlote, puta Bongali adukan, puta Bongali adukan, puta Bihari adukan, pita Bihari adukan, bang aphansi kaselam pita cheplangdet. Kali ma kalang. Lasi development nangji ahoklo. Seta development det pen, development det pen, matlo hadak kedopo, lasi alam kethe. Itum ke pulo development nangji, lapen kedo ta itum nangji. Ye lahai bang ano. Inon pensi ilitum adet, Karbi adet aso kimlo. Labangso aron pen, lapen ladak ke pulo, angdengpi ingkoi along pulo lake tribal atum alongle adetlo lake. Bang aphan kali, lake bang aphan le kekimpi kali, lapen ladak ke itum detsi do nangji pulo. La apotsi council along vai itum det nangji pulo. Election a-law kaselam ta, election aron kaselam ta, voter list kaselam ta, itumsi selam nangji pulo. Lapen voter list along ta itum inglong arat atum amensi dochot nangji pulo. Inglong pen election kethur ta itumsi thurchot nangji pulo. Seta non abangke, a-council ahem abangke dolo, kangni ke phukon. Di, kangni ke phukon. Lapen ke Pawan Kumar Rai. Lapen hapu ke Mohonto, kangni ke. Lapen hala ajahak atum, Ronghang asangho, Bey asangho atum ingnidun, seta kapangni toi ke Bongali atum aro Bihari atum. Halatum aphan kapangni toi ke. Bongali atum jongsi pu asoki pu haiduk lote halatum de kaphere. Ye, lapu akam. Ha. Di. Karbi atum le kapahaiduk damji ta kali. Kapahaidukji ta Bongali atum, Bihari atum. Lason a-council ke itum nangne. Itum nangji pu autonomous, nangmethang aphan pusi kepulo. Nangmethangsi cheklem nangji, nangmethangsi labangso a-council chejapon nangji. Nangmethang kadokave ta. Amen ta chethapdun thu longledet pu anta dothupik hangjang lang. Ration card selam pilo. Sayakanto Das pu a-ration adukan along haladak amen dolo. Inut petsi halatum itum alar, itum asang ke-en-etji aphan Sayakanto Das adukan along Raja pu amen loksi, Raja pu arta ta ningkan 12, la Raja pu amen loksi bang 294. Raja, lapenlo, bang 294. Laso bang 294 Karbi atum avan ke hala ke endet khangjanglo. Lasi chojor bomlo, lasi ahem chikim-ilo. Itum amen pen apot. Aphrang ahut ke ron pulote hili kaman chirnok pensi, chirnok lapen thai pensi kachedan. Non ahut aron ke lake vote kepi pensi kachedan. Ilitum non ke chechok chetheng longle vote kepi pensi kachedan. Non aron ke lasi keche aso an ihi pedona, lapen inglong arat an ihi dovet nangji, lasonsi itum kedan nangji. Labangso aron mo April 1 arni, Jangmipo 1 arni aron dovekpo, non dobomlo, lapen non ke itum kachesik saiselo, mo 1 arni aron dopo. Halabangso aron, ilitum a-vote pen ilitum chepehaivek nangji. APHLC aphan jongsi vote pilote lake haipo. Seta akaprek atum aphan, akaprek atum aphan pilote lake hai un-elo. Athema Congress ta candidate ke Karbi, lapen ke BJP ta Karbi, NPP ta Karbi, Karbi seta halatum aphan kapehaiji, jo, vote kepiji atum ke Bongali atum BJP aphan pilappo, lapen ke Bihari atum Congress aphan pilappo. Lahelo. Anke jongsi halabangso angbong Karbi atum mathadun krang amat, Congress le ma, lata Karbi le ma, Congress ta Karbi le ma, BJP ta Karbi le ma, pu amat hala atum along pidun rong lote, lake Bongali atum ari kapangtangdunlo. Lapen ke Bihari atum aphan kapangtangdunlo lake. Ilitum abirudhe lo keklempo lake. La apotsi labangso aron ilitum, labangso aron abang itum mat